Хаҥалас улууһун Нөөрүктэйин нэһилиэгэ киэҥ туттар чулуу спортсмена көҥүл тустууга СССР спордун маастара, Забайкальскай байыаннай уокурук чемпиона Николай Колесов бирииһигэр тустууга турнир, турнир үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Нөөрүктэйи нэһилиэгэ бу күн алта улуустан уонна Дьокуускай куораттан эдэр спортсменнары уруйдуу-айхаллыы көрүстэ. Киэҥ-куоҥ спортивнай саалаҕа түөрт көбүөрүнэн 265 тустуук уолаттар көҥүл тустууга СССР спордун маастара Николай Колесов бирииһин ылар иһин күөн көрүстүлэр. Бу күрэхтэһиигэ Амма, Хаҥалас, Чурапчы, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Дьокуускай куорат командалара кэллилэр. Бу 2001, 2003 сыллаахтарга уонна 2004, 2005 сыллаахтарга биһиги инникилэрбит, инники кэскиллэрбит кэлэннэр бу тустаадьаллар. Онон биһиги бу күрэхтэһиигэ кэлбит оҕолорго улаханнык үөрэбит. Николай Колесов бирииһигэр турнирдар 1975 сылтан 90 сылларга диэри тиһигин быспакка ыытыллан кэлбиттэрэ. Онтон 2009 сылтан Нөөрүктэйи нэһилиэгин дьаһалтатын өйөөһүнүнэн сөргүтүллэн, сыллата ыытыллар буоллулар. Быйылгы турнирга таһыччы элбэх кыттааччы кэлэн тэрээһини сытыырхатта. Күрэхтэһээччилэр да бэйэ-бэйэлэрин билсэн-көрсөн, утарсааччыларын сыаналаатылар. Иккитэ киристим, иккитэ хоттум. Ата отыр куһааннара оһота. Арышыдар накалаһала. 11 ыйааһыҥҥа бастыҥнарга анал бириистэри дьаһалта уонна тэрилтэлэр туруордулар. Онтон Колесовтар аймах туруорбут анал бириистэрин хаһаайынынан Алеша Степанов ааттанан, бириис Уус Алдаҥҥа айаннаата. Турнир кыттыылаахтарын иннигэр Николай Колесов туһунан ахтыылары кинини кытта биир кэмҥэ үлэлээбит, ыкса алтыспыт дьон оҥордулар. Онон оҕолор маннык тэрээһинтэн элбэҕи билэн, үөрэн-көтөн тарҕастылар. Екатерина Ефремова, Вячеслав Санников, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.